panagkonakyadan sa ti interview, okay? May interview yata si Bombo Danilo. Alakat intay manamuan gagayam, daytoy report manipod ka ni Bombo Danilo Galutan Jr. Naibagrabi Bombo Danilo, go ahead with your report. Yes, Bombo Gina, na imbang rabimot, tatangarod nga oras kat live tayo nga makauman. Live tayo nga darito at Biday, San Fernando La Union. Kat live tayo nga makauman, iti City Councilor, iti siyudad ti San Fernando La Union, ani Sir Yumol, Edwin Yumol. Sir, na imbag nga rabiim, alami man iti reaction mo, may panggap iti napasamak itatay nga sona ni Apo Presidente Bongbong Marcos. Before nga agriakak Apo Bombo Danilo kahit ito nga kablaawan iti maysa kin maysa iti naimbag nga rabii kadagitoy bid listener iti Bombo Radio ken as well dagitoy agbuybuya iti Bombo Radio. Akas maysa nga ordinaryong citizen Apo Bombo Danilo ket makita iti purpose ni Apo Presidente ket pagsayaatan iti amin nga umili. Lalo kat na ibagana nga in spite of difficulty adati nga panagrigat nga tiyempo tayo kat kang kanayon isuna nga mangkitkita iti solusyon kadagitoy nga difficulties tayo. So nakita kakas kunana kadagitoy quote and quote kung ang kumalipatan mati kunana ti kinaado iti napanglaw iti Pilipinas kat numalpas iti term na mabalin iti poverty line, single digit to langanan ko nana. So, na-inspire na kanalay, akas may isang ordinaryo nga tao, kat nakita iti passion naman ni Apo Presidente para kadagitoy kakabsat tayo nga medyo agrigat. Kat anyang narod sir iti kasama, ibaga may baban iti impunin na ni President Bongbong nga kasta kumay iti agrikultura, at hindi siya agrikultura nga panagusar iti makabagong iti makinarya. Actually, nagpintas siya programa ni Apo Presidente, may panggap ti agrikultura. Kati kunana, masapul nga ag-produce tayo ti adu. It is not a short solution, no di long-term solution. Kat agaramat tayo iti mga advanced technology, scientific technology, may panggap iti agrikultura. Kat nasa una pa'y, nga anyo pakadanagan, na kayo nga mangalapin manalon, adda iti maited nga subsidy winutulong iti gobyerno. Aside from that kunana ket adda pay iti financial assistance na maited kada kayo. At mabalin pay nga umutang tano ang agrigat iti panaggatangan iti abono dagitoy na agtaltalon tayo ken dagitoy agriculture mangingisda tayo kat anda unay marigatan ta makaaramat da iti napipintas kaaramatan iti panagkalap ta adda iti igragran nanto napautang met in as well financial assistance. Dati what sir, dati imbaga ni President Bongbong iti panagsubli iti face to face classes. Ket number 1 nga gagri adeta ta napintas. During the pandemic ko nakita ko giti anak ko especially dati elementary anda unay nga nakasurupi man ket nag face to face dakkel iti chance tayo nga makikompete iti advanced technology kada na duma-duma nga nasyon taapay pati kunana dagiti teachers masapol nga ikkan tayo iti nananay nga trainings by panggap iti digital world tagamin advanced technology tayo datan. Masapol nga iti method of instruction mo dagiti teachers, masapol nga ag-advance tayo mo no kayang-kaya tayo mo makikompete iti sa bali nga nasyon. Dati ko sir, dati programa tayo kasi panagsubli wano panangbiag iti ROTC iti dagiti grade 11 ken grade 12 sir. Inati makunayo kadto iti panagsubli na dayto sir. Actually no siya ti pagdamdamagam on my personal opinion lang Bombo Danilo niya. Kat iti tiyempo tayo mat iti kat adati ROTC. Kat nakita iti saet iti maysa kin maysa tano makita nga diyan nga stamina iti maysa nga Pilipino. Gamin ka no ROTC kat nakataader ka diyan or may initan ka. Ken tilakapitasan na ammom iti sumurot iti command. At kunada nga yamang command kanya tayo dagiti officers kaya tayo nga suruten isuda.
Kat no may panggap ti kakasta kat disiplinado iti naggapu iti ROTC ka talaga. Kaadon mostly. Dapat din ako na ni President Bongbong tatay nga may panggap mo tay kadagiti OFW tay sir nya tim ako na iti kuna nga isudan mismo iti mga rami den ti kasta pamuspusan tapno isudan ti mangibagan no ti panagawid dagiti nga sino pa nagbakasyon dagiti nga OFW tay sir. Bongbong Danilo nangagkulay ta nga kuana iti Immigration Department. Nga adda tinakatalagan nga immigration nga ahensya nga mangkita kadagiti OFW tayo ken kunanakit ko anyon tum nakapakadanagan nga naganak no nga agawid dagiti anak yo tagamin na kami mismo ti mangibaga kinyayo no kanuyo nga maarakop ken agawid dagiti anak yo kada kami amin ti makaammo aanin nga sapsapalarang nga pailaen no may makikukwa ti gobyerno kunana may Bombo Gina dagitan dagiti dagitan dagiti damag ko baka dapat dagiti kadawian nga saludsod mo dita mang. Thank you very much, Bombo Danilo. Naimbag nga rabii, apo konsehal Edwin Yomol, sir. Alakat sagbay namin pagyamana mit ni kanyo iti gundaway ken oras iti Bombo Radio La Union nga makaumanda kayo tapno alaem mi met ti reaction o kabukbukudan yung opinion may papan kadagiti imbinsa-binsa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti daytoy umunang State of the Nation address na. Well, may sa kadagiti dinakamat mo met wano nagbaling remarkable ken kanya na imula iti panunot mo konsehal ket datay panangibabati poverty rate iti pagilyan by 2028 so agingga aglipas termino na data in iti single digit nga kunana. Actually, dahil nga single digit ket 9% niya apo konsehal. Now, anya kadimat iti mabalintay nga maitulong niya iti biyang ti lokal na gobyerno tapno ti kasta ket magunod dayta nga tarigagay iti presidente nga ibaba iti poverty rate iti pagilyan. Daytoy ket kitaan tayo niya iti mismo nga masakupan tayo diti lokalidad apo konsehal Yumol, sir. Thank you Bombo Gina. Akas makita ka as a local legislative iti Ciudad de San Fernando, masapol nga dya programa nga ma-inline ta agriculture apo Gina, masapol nga tulungan tayo mo no kasano tayo mo nga ma-uplift ken kasano tayo mo nga maimpulsar dagitoy technology iti panagkalapan ken panagmulaan. Tagamin isumot ti most priority project ni apo Presidente Bongbong Gina ya agriculture. At kitaan tayo mo at akas may isang panakman konsyal nakita mo iti city government na talagang number one priority damot nga agkaroon tayo mo ti mas productive ti maapit tayo kadag iti advanced technology nga ikukuan iti naduma-duma nga siyensya iti panagmulaan ken panagkalapan Bombo Gina. Yes, very well said, apo konsehal. When nagpaiso deta iti bendag ti agrikultura, iti panagtalunan, ken iti panagkalapan. Dakkel nga tulong detan tapno maibaba, di ko natin yung poverty rate. Dahil ket babayan iti panangi padur asmet, iti dagita nga pagbiyagan, dagiti kakailan tayo. By the way, konsehal Yumol, anya iti komite nga idadalwan tayo, iti City Council? Actually, I'm the chairman of disaster, apo Bombo Gina. And as well gam tayo mat iti Committee on Environment apo Bombo Gina. Ay nagsaya aten apo Yumol na tada kayo gaya iti chairman. Wano mangida ulo iti da pa kay naigan na itaglawlaw no. Kaya nakastamat no da iti sumangbay gayam nga kalamidad yung tinatawag po natin na disaster. Alakat sa agbay ti amin na po Yumol kayat kumet nga mamuan no dagitay plano yo just in case nya hantay met nga panangidawdawat no dagitay sumangbay ko mga bagyo nakasaganan ka diti komite tayo nya dagitay plano anya met dagitay nakaplastar nga mabaling nga ipay tayo nga tulong kaditi kakailyan tayo po konsehal. Apo Bombo Gina actually namit ko tatay iti head iti CDRR kadagiti plano na ket masapol nga aktibo tayo wino aware tayo ti amin nga mapaspasama nga didigra kunana kadagiti early warning device masapol nga impruntong adda dagitoy naduma-duma nga aramaten kas pangarigan no adda iti flood
dagiti rescue vehicle na nadakamat naman nga complete masapol nga dati kunada nga vehicle nga talaga equipped for rescue kunada. So nga nakita dagi programa kin as well dagiti nga communication equipment. Iti ka importansyan launa po Bombo Gina. Kat nagpintas iti pinagtungtungan may akas ko na as a newly elected city official masapol nga i-jive ko yung programa iti CDRR kanya programa mo nga kayat mi nga impos ito'y akas may nga chairman iti risk reduction masapol nga mapag-jive mi ta amin nga kapampanunutan mi kat pagsayatan ti amin kat ati siguro kat ma-improve pa nga mas lalo iti serbisyo tayo iti Ciudad San Fernando may na iti disaster apo Bombo Gina. Ay nagmayat paypeso deta apo konsehal no? Deta napateg datay panangi provide tayo iti nananay nga equipment ken customer and communication dagiti ngamin ti kasapulan iti panagresponde kadagiti na mga kalamidad at para po matulungan natin matulungan tayo nga nananay dagiti kakailyan tayo nga agkasapulan kumid daw to iti tulong just in case nga dagiti tayo tumpuar nya nga kalamidad iti masakupan tayo nga lugar po konsehal. Now may sapay nga saludsode ka po konsehal datay man may nagimat lang dati iti may sa kadagiti dinakamat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti suna na no may papan iti daytoy panangiduras panangiduras iti teknolohiya panangusar tayon kadigiti kabarwanan nga teknolohiya kasi kayat naket agbaling nga digitalize iti gobyerno na daytoy sala nga panangiduras dagitay kunatayon nga equipments nya wala dagiti usaren tayo kadagiti proyekto programa no di pay ket daytoy mangpapintas iti serbisyo nga ipapaay tayo apo konsehal Yumol sir anya nga ta iti mabalintay mat nga aramidan ditoy lokalidad tapno ti kasta mapasaya at datay serbisyo tayo nya iti kadagiti umili babaen iti panangusar iti digitalisasyon apo Yumol. Actually, nagita nga plano na ni Apo Presidente, we are living now in a digital world. Masapol nga amin nga advanced technology, masapol nga masuro tayo mo ditoy, no kasano ti panagaramat tayo dagiti na duma-duma nga proyekto, especially kung kunana nga panag-usar tayo iti solar light, tanong nga makuan basit iti panagkuha tayo iti energy, at mapabasit-basit ibayadan ako nana. When? Dati dagita nga aramaten tayo kat masapol nga may plastaran tayo dagita. Actually iti syudad mo Bombo Gina aware damo dagitoy advanced technology iti different area, iti different sector, different agency iti gobyerno tayo. Gamin ka they keep on studying katagal-ala kami iti mga nalalaing wino nasisirib nga tattao tanong may impart na dagiti na duma-duma nga technology kat iti nakita pa nga may isa ka panagkuha iti panagmulaan na nagkaroon tayo matenti hybrid gayam nga sidlingan iti pagay. Okay, mayat data po Yumol. Oo. Nangipadasan nyo data sir? Actually nangipadasan mi data sidling nga pagay diyan ti Barangay Santiago kasi inaramid nga model it agriculture takitain mi demo farm agriculture ay Santiago Norte gaya mapo Bombo Gina nagbaling nga demo farm DJ sir nag-demo farm kami Bombo Gina takitain tayo no madanon ti panagaapit no kasano iti kaaduna kenya diferensya na jay old nga style tayo nga panagmulaan ken datoy baro nga technique iti panagmulaan iti bagay Bombo Gina. Kaano deta nga naimula Sir Yumol? Nakakabumasol di July 19 siguro Bombo Gina, medyo a week after siguro Bombo Gina. Okay. Kasano kapaot na deta Sir Yumol? Kapaot na ging nga maapit datay deta nga pagay, deta nga klase ti pagay? Adanto po Bombo Gina nga ipakaamunto dagiti farmers nga nagmula kita danto no mabalin nga apitenan ta isudanton ti ag testimony
Dadya napasamak nga panagmulaan tayo datang nga banag Bombogina. Okay, napintas sa Konsehal Yumol, no? Deta nga ganwat, deta nga panang padas tayo. Nya, deta nga ibagbagam nga hybrid nga klase ti palay. Oo, kasi makatulong deta, no? Once nga agbaligi deta nga demo farm, agkat makatulong deta para di makungkuna nga food security. Food stability. Datay panang partuat iti nananay nga supply nga bagas para iti panagkonsumo, para iti konsumo dagiti umili nga Pilipino po konsehal. Wala po Bombogina. Tagabin kita iti city government kay long-term solution nga kunada. Nga antayo nga karoon iti food crisis. Okay. May sapi gayam, nagpintas natin na ibagam nga solar lights, no, Konsehal Yumol. Ada ka dito na imontarin nga solar lights dito yung syudad ti San Fernando? Actually, Bombogina, different areas iti syudad. Ang gusto sa pag-aramat tayo, but then iti solar light, especially solar lighting tata, dagi street light. Oo, actually, yes. Ada iti plano ti city government nga aglawlaw iti Central Business District at agkaroon ti solar light actually di plaza ket solar lighting ti uso sa rinda no, once nga simit nga DJ no simit nga tan na po Yumol aglawag matan nakaslag silawan one Bombogina automatic ang silaw apo Bombogina nga without any usage of electricity da silaw na di plaza tayo so because of solar light dakkel nga tulong data tapno makasalimet-met tayo iti panagkonsumo ti kuryente apo Yumol, no? Opo, Bombogina, opo. Ay napintas deta ket usaren ti kada barangay makatulong pa deta apo Yumol. Wala po Bombogina. Actually, we are encouraging all barangay, even iti barangay kaptena ka po Bombogina, nag-installer tayo iti different area, strategic area nga ini kami iti solar light. Tagamin no ag-blackout ka medyo adala talawag na dagi medyo nasipnit nga luglugar apo Bombogina. Oo. Ngem daw kasto nga nalulam apo Konsehal Yumol hanga hanga makaalat ti sunlight hanga silaw. Actually makaalamot lang Bombogina ta gamin advanced technology dito yun Even with the sun and even makulimlim ako na kayang-kaya na ag-energize Oh, okay. So, mabali ag-energize latta. O parang, kasla ma-charge latta, konsehal. Oo. Yes, Bombogina, opo. Okay, may salaangan na konsehal. Inya barangay dati, barangay Ilocanos Norte nga konsehal. Ilocano Sur, apo Bombogina. Ilocano Sur, adan sa datay ipropromote yung ididijeng produkto yo konsehal kumusta datay panay kasi yung mga ganito dagitay ko natay nga livelihood projects actually makatulong dagita tapno matulungan dagitay kalugaran tayo nga damet ti pamastrekan na Konsehal Yumol, no. Kumusta datay livelihood project tayo dita Ilocano Sur? Actually Bombogina IGP tayo, yung income generating product iti Barangay Ilocano Sur is sardines baking. Kadagaramid iti sardinas iti. During that time, napintas iti production tayo, napintas to income na. Ngamidi garo pimalo dati pandemic, the raw materials matiga nagingina, antayo makasabay iti marketen. Ngam ureno kasta, tatay the city government manan, itkitaon damanan dito yung projects nga dapat nga maituloy can as well ma-certified dan iti food and drugs tano nga sa FDA FDA tano makuha tayo iti market maka-compete tayo iti market nagpintas sa Konsehal Yumol, no, maituloy ko madeta panagramidan ti sardinas sa inyo aramidan nyo dating alames o sa rin yung alames sa Konsehal duma-duma po Bombogina ada galunggong ada bangos ada pusit ken jay kunadang advanced technology mo tinga kunada nga pinaghalo-halo mi fisherman's sardines naglalaok ti pusit, bangos ken bulilit. So deti naimas mo nga produkto medyo Ilocanos Bombogina yang ay daksang gasat nagkaroon iti pandemic medyo na-stop lang for a while. We'll see to it nga iti city government tulungan mi nga ipursigiman ng dagitoy
different IGPs of the different barangay tano ma-establish man ng dagitang produkto Bombo Gina. When napintas sa konsehal deta nga proyekto ang agpeso, deta ket ka mangipakita laeng adda ti kabailan iti barangay Ilocano Sur nga agpartuat ti kasta nga produkto nya. Mali nga i-market data po konsehal no. O ket kaya nang sawan 2 years nga rodan nga nagsardeng iti panagramidan nyo ti sardinas di Ilocano Sur, konsehal. Wana po Bombo Gina, because of raw materials sa kunak nangina during pandemic nangina ti ikan ang kami makasabay nga talaga iti market dagito different sardinas. Okay. Maraming salamat, Konsehal Yumol. Ala, adong kumapay ti pagpapatangan tayo ang amukmat nga deti oras tayo ket damit ti limitasyon na Apo Konsehal. But anyway, thank you so much Apo Konsehal nya ta very accommodating kay latamet nya iti Bombo Radio La Union tapno kaumanda kayo ken alaanda kayo ti reaction kadagiti nga issue karon na daytoy kalkalpas nga State of the Nation address ni President BBM. Thank you so much Apo Konsehal Edwin Yumol. Back to you, Bombo Danilo. Thank you, Bombo Gina. Day taman nga ron ti intay panakiyuman. Wait, Bombo Danilo. Kantay pa iti gundaway na ni Konsehal Yumol niyang ano dapat iti kanayunan ng met nga ibagawan no impormasyon iti kaditi listeners kan viewers ti Bombo Radio La Union. Okay? Giyaman na iti Bombo Radio ti pinang-interview man yung dato yung mutibiyangan. Akas kunak sama-sama, tulong-tulong, walang imposible, magagawa natin ito. Okay, thank you so much. Okay, Bombo Danilo, okay na. Yes, thank you, Bombo Gina. Day taman nga rutin tayo panakayuman. Iti may isang City Councilor, iti Ciudad de San Fernando La Union, awan sa bali ni Sir Edwin Yumol. Kaya tayo mantindak may padanon nga rutin tatang rabii para iti Zona Libre. Dahito ni Bombo Danilo Galutan Jr. para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, #1, dito'y La Union, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat Bombo Danilo Galutan Jr. Iti dayta nga report nya. Kadwa na gagayam iti nakauman iti Bombo Radio News Team or nakauman ni Bombo Danilo ni City Councilor Edwin Yumol. Maraming salamat po. Okay? Alakat tuloy gagayam iti programa Bombo Zona Libre. Agsublita ito, kalpasan ti sumagmamano na palagi.